Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Уява халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ шӑматкунпа вырсарникун нумай пулчӗ. Регионсен куравӗ, халӑх пултарулӑхӗн ал ӗҫ фестивалӗсем, Акатуй тата ытти те. Шупашкарпа пӗрлех Республика кунне пӗр-пӗр районта ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал хӑнасене Красноармейски тӑрӑхӗ кӗтсе илчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Именкасси ялӗнче пурӑнакансем уяв ячӗпе чаплӑ парне илчӗҫ. Кунта фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Ӑна тума республика хыснинчен 3 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫурта ҫӗкличчен уйӑх ытларах ҫеҫ вӑхӑт иртнӗ. Пирӗн малтанхи медпункт административнӑй зданинче вырнаҫнӑ. Пирӗн хамӑрӑн здани пулман, арендовать тунӑ эпир зданине. Унта, конечно, ӗҫлеме условисем ҫуккӑччӗ. Шыв пулман, сивӗрех пулнӑ. Кунта халь пӗтӗм услови пур, ӑшӑ шыв пур, вӗри шыв пур, ӑшӑнма газ кӗртсе панӑ, свет кӗртсе панӑ. Фельдшерпа акушер пунктне мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Ҫав шутра ятарлӑ компьютер программи вырнаҫтарнӑ, интернет кӗртнӗ. Халӗ кунта ӗҫлекенсем васкавлӑ медицина пулӑшу больницин тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнӑва тухма, ку е вӑл ыйтупа вӗсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Именкассинчи фельдшерпа акушер пунктӗнче таврари тӑватӑ ял ҫыннисен сывлӑхне пӑхса тӑрӗҫ. Красноармейски сали те уяв тӗлне чиперленнӗ. Урамсенче чечексем ешереҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫулсемпе тротуарсем сарнӑ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча паркне хӑтлӑлатнӑ, тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Районта пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Пирӗн район капӑрланчӗ, пуянланчӗ, тасалчӗ. Мӗн чухлӗ ҫӗнӗ ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Асфальт сарчӗ, ҫулсем хитре, тавралла илем, тирпей чуна савӑнтарать. Район центрӗ улшӑнса пыни куҫкӗретех. Красноармейскисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Думин депутачӗсем саламларӗҫ. Уява хатӗрленме района регион хыснинчен вунӑ миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна Трак тӑрӑхӗ конкурса хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ. Сире пурне те уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп! Шупашкарта та уяв ир пуҫласа каҫчен кӗрлерӗ. Хӗрлӗ тӳремрен халӑх татӑлмарӗ. Сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри артистсем тухрӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ача-пӑча хорӗ симфони оркестрӗпе пӗрле юрӑсем шӑрантарчӗ. Уявра ӳнер музейӗ, вырӑс драма театрӗ, Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли валли ырӑ хыпар пӗлтерчӗҫ. Вӗсене пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме кашнине 2 миллион та 800 пин тенкӗ грант парӗҫ. Яланхи пекех пултарулӑхӗпе куракансене Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем савӑнтарчӗҫ. Вӗсем республикӑри районсенчен, ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата Болгарирен ҫитнӗ. Юрӑ-ташӑ мӗн каҫченех янрарӗ. Вӑл шутра Питӗрти ярмарка, фолк-ушкӑн тата Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Александр Айвазов пухӑннисене уявпа саламларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Александр Петров, Павел Иритков, Игорь Ульянов.